Wangiriye wewe, umwana wanje umufata nabi, ushaka no kumwica. Umviza ari ngene ndibabaza mu minsi, naho uzokumviriza igise, hama uca ubona kwica umwana yakugoye nk'ubu. Wari uzi ko bitazogushikira? Je nakubwira ati vugama ko uzobona, ati jewe narose musaza wanje ayintera, uzoyiterwa n'uwutazi. Sinabikubarira, wari uzi yuko ari ibintu vyoroshe. Subira ugire amajambo wambwira ingene wantera ibivu, untera iki turi mu murima, ngo ndiko ndigirisha kugira sindire. Hewe, reka ntwongera wewe, iki ni igiti kiri ngaho imbere yawe, ka karimi n'ubura. Subira uvuge ka karimi, mbwira ka karimi ubu kagiyemwo amazi, kazibye. Uraza ko ni wari ufise ubu ka karimi kagiye kose. Nico gituma ndakubwira. Waragize mariage? Wewe waragize mariage? Irya keke wavuga, irya keke. Kandi mugenzi w'uko wawe kongera ko je ndi ikivume, ntagize mariage ngo nambike igoti papa. Ya goti wamwambika iri hehe? Ya goti wabwira papa ko uzomwambika iri kaneza? Ni wewe ndiko ndabonesha amaso yanje, canke ariko abona ibintu bitari byo? Reka sishobora gutabura kuri wewe bateye inda. Uri ukamugira inama hajya na papa ngo munyicire umwana wanje, wavyibagiye? Mbe nanje nogira inama zo kwica iyi nda yawe, vyogenda gute? Ubu uri kuririza, uri kurikoroza amarira. Je ndiko ndarira, wambwira gute? Wantera ibinani biti. Wantera binani ariko ndarima. Uri kuririza, uribageje ndiko ndarira, watora ivyatsi unta mu maso. Mama, kurubone, kura ubone, wumvirize ingene indibabaza. Aho rero ntirakubabaza utaratera igise, hamuca ubona umuntu aza kubwira ngo umwana wawe reka ndamwica kaneza. Ingero ugereye muwo mwuyundi nawe niba bazokugerera. Je narakubwiye kwisi.